Dostlar, sizlere ben Berge. Sizin yanan o kanalı. Biz bugün challenge oynadım bu olarak. Biz, Айсезим, Айару, Айдина. Айдина'nın настроениесі жоғы. Так, бізде бүгін осындай ойын. Мынау тұрған бумагаға, салфеткаға, мына стаканды қоямыз. Байынан. И осыны... Тартып керек. Тартып, ақырын тартып, қай жерден үзіледі. Мына сыйлықтардың біреуін алады. Маманы суды толтырамыз ба? Қазір. Бас жүлде бізде фьюсти мен макси чай и хрустим боп тұр екен аяқ жағында. И фан деп қойып. Осындай заттар бар. Мынау и мынау айуш айдинокка екеуі де маршмелло. В общем, жұмсақ нәрсе, иә, себебі менде тіс жоқ бізде. Солай, в общем. Ал ойынды бастаймыз ба? Иә. Біз шурифамен шешетін болдық. Шурифа. Сен соңғы, енді екеміз. Шурифа. Мембірші, ес! Ура, мембірші олам! Бірінші сезім, екінші Айдина, Айош, үшінші. Қақтан білесі мүмкін сен мұналарды алып қаларсың? Я, мұсты үшінші шайын жақып қаласың. Давайте, бастаймыз ба? Кеттік! Кеттік, давайте. Ал ендеше ойымызды бастадық. Жылжымайды да ғой? Жылжыватыр. Сезім қиын ба екен? Иә, жаман қиын ғой. Мен дәлелдеп тұрамын. Айдина өзін жақсы көретін затының қасында отыр. Айдин, бірде ғой ма? Так, Айдина, қолындағы салфетканы ақырында борап отырып, мына стаканды тартасың. Қай жерге су шашылып түсіп тұрғанға үзіліп қалады. Сол жердегі затты сенің затың болады. Ұтып аласың, иә? Мен оның сауын. Мына ғалдың жұққан еден ғалды. Давай, ал, кеттік көр. Мә саған, не болайыз ке, амайында. Айаруға дейін, ой, айару деп мұла. Айдинаға дейін күшті ойнап отыр бұл. Спокойно. Чүт-чүт төгілді. Тура, Айдина өзің арманда ғана. Ол емес, маршмеллоға түсті. Қана, ал кел көрзет. Сен жақсы көресің ба бұны? Иә, мен мұнан. Маған қорқынышты болып тұр, өте қатты. Үйреншіп тұр, үйреншіп тұр, маңыз қарама ғой. Ма? Не ол? Ма, ма, ма. Мен отасын секілдірмін. Қайсына? Маған қызықты болып тұр. Мен атамын мұнаны атқандықтарына себе болды. Мен вообще чипсон атпаймын. Только чипсон ұнады ма. Нам. Фа дегенде ұнады. Сонына дейін жетейін деп қалдым мен. Қанша ғадың ойлып тастайсың.
Өзінің ойындағы чипсы алды. Мен біліп едім, что мен осыны алатынымды. Енді қайтамын, достар. Онда чипсы отып алдым. Ол красная икра мен жасалған екен. Бастан бері қарай тартамыз ба? Иә. Мына стакан. Так, ойынды тағы да кішкене қиындатамыз. Себебі су что-то төгілмей атыр, или мен қыздарым күшті ойнайды. Өзім де жүре. Қаз білмейді. Сыртып жібереміз. Тик-тик-тик-тик. Қаз мен сендерге қиын бермесем, а то что-то спокойно ойнаватсыңдар. Вообще спокойно, я без холода. Да? Маған кажется, спокойно сияқты. А сендерге қиын болып отыр ма? Я мама сызызына көрмейді. Давайте онда. Ал кеттік. Бастады. Вообще, маған қиын болып отыр. О, так он за. Сам за тебе деген. Сам за тебе деген дай. Соған сия. Спокойно, да, ойнаватсыңдар? Жоқ, спокойно. Давай, я изоген чего не сама? Эй, а еще что-то надо? Что-то надо, да, Келевой. Ештеңке отпады. Ладно, давай, қасына жақын шоколад. Достар, маған зебра деген шоколад түсті. Ол со вкусом орехом, күшті карамельмен бірге екен. Маған осындай заттар ұтып алдым. Келесі жолы қандай зат ұтады? Келесі интересно. Ендігі кесем. Айдинаның кезегі. Давай, ал. Ал, ойна. Смотри, сок чкинет, скажи. Давай, да. Машина его. Машина его. Машина его. Машина его. Машина его. Екінші заттың қайседі? Мынандай жақсы жемен тағы да. Өңке машина ол. Өңке өзің жақсы жемен заттары ол. Енді, кімнің кезегі? Менің кезегім. Давайте. Айару уже чипсы ең жеп жатыр. Енді Айарудың очереді. Давай, Айару. О, бұл деген сырғыта балады екен ғой, оказывается. Арамушка. Конечно, одан кейін ол су ақпайды. Макси чай? Марси чай. Ал, достар, бұл менің радуға деген мармеладым. Маған бұл мармеладым өте қатты ұнайды. Бұл менің ең сүйікті мармеладым. Я өзі қалап алған еді осыны. Тура, өзі ұнатқан жерлеріне суды төгіп отырып жатқан жоқсыңдар ма? Жоқ, мен не қызым, олар саған кукуруз салатын деген. Да? Да. Үш сатылы тұра алдым, ол мынандай бір зебра,
фишки чай и потом надо радуга мармелад. Маған жағатын байтын сәттарым. Но бірақ мен аз шоколад зефран жеп көрмеген. Бірінші рет жеп көремін. Дамын көреміз. Енді? Менің кезегім. Айдинаның кезегі. Давай. Динок. Мен оның шарын сағыз қапқалатын сәттарым. Ана бұзық болады. Бұны кеп өлтірмесе. Ол кепсе жеп жұмыс. Тірмай. Бай жүрде олам. Так, не мешайте Айдинага. Значит, мама. Угу. Молодец. Давай, Дина, кусочки. А я что на логом? А я что на твоем вазе? А я что, она тут на маленьком. А я что на логом? Инда. Татлет, тлев, коинца. Ойнамайық, Айдина алды. Аяру өзің. Соғысы қалды себебі. Иә, аяру бере салды, иә. Енді заттарың қаны көрсетіңдер. Мен бір фисти чай, потом фустим, и мынандай радуга мармелад ұтып алдым, и зефир ұтып алдым. Мен мынандай ұтып алдым, мынандай ұтып алдым, мынандай ұтып алдым, мынандай ұтып алдым. Ең көп. Сұрайғы өзіңді саған. Айсердің печенье пісірді. Біздің ойымыз бітті. Бізге подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар! Қысқыл! Нормально? Саша, Дико. Дәмін көрей, а? Вкусно. Вкусно? Мен болады. Спасибо. Вечно недовольный қыз болыз. Дәмін құшты екен, а? Маңында да? Өзің десек, өзің бетті құшты.